Madu shai n lawm yang, galaw ai lam kamasham, hkrung na mu grai ya ai, kadaw kashaw na grai lai ai. Madu lawm ai hkraw lam, lashang du byin tai ai, ya hkrai ai lam n nga, Madu bau sin na ya majaw rai. Gawng bya ai hten hta n-gun jaw ai, myit dung ai hten hta shalai yang, myit kaji myit chyun hten hta lawi a, agape tsawmying, agape tsawra myit, grau htum ai tsawra myit, Madu a tsawmying, agape. Madu she n lawm yang, galaw ai lam kamasham, hkrung na mu grai ya ai, kadaw kashaw na grai lai ai. Madu lawm ai hkraw lam, lashang du byin tai ai, ya hkrai ai lam n nga, Madu bau sin na ya majaw rai. Gawng bya ai hten hta n-gun jaw ai, myit dung ai hten hta shalai yang, myit kaji myit chyun hten hta lawi a, agape tsawmying, agape tsawra myit, grau htum ai tsawra myit, Madu a tsawmying, agape, agape tsawmying, agape tsawra myit, grau htum ai tsawra myit, Madu a tsawmying, agape, grau htum ai tsawra myit, Madu a tsawmying, agape. Mahkawn a lachyum gaw grai sung htum ai ye, rai timung, anhte le, ndai Mandalay ga gaw, wan mung hkring hkring hkyen, ndai Wi-Fi internet lai mung hkring hkring hkyen, ya mung nye wan n sa mat ai hku rai nga, ana shara bai htawt ai. Anhte na, yu ngwi hte shangwi pyaw ya mung, Jinghpaw mung n lawm ai, Lahu lawm ai, Ahkang lawm ai, Kayin lawm ai rai nga ma ai. Papa dang ai zawn ngan shan hte shangwi shapyaw mat wa ya majaw grai chyeju dum sai hku re ye. mungga madat, myit chyinghka hpaw na, manup mana mungga shang na matu she ngu yang me, grau pyi he shuk shak mat re sai ya. Hpa marai, myit galu galang hte madat ya, tsawra hkungga kanu kawa hpe grai chyeju dum ai hku re. Dana de gaw, hkawn hkawn ai mung, papa dang ai nga bai, mungga mung, n chye n kaw nga bai rai na re ye, dana mung. Nehemia laika daw kaba 6, daw kaji 1 kaw na 5 du hkra hti na n-gun lagaw la mayu hku re. Nehemia laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5. Ya dai aten e pyi ngai gaw mare chyinghka ni hpe garai n noi da timung, mare bunghku ni ngut wa ai hte, waw malawng ai shara ni chyip wa ai lam, Sanbalat, Tobia, Arabi masha, Geshem hte anhte hpe hpyen ai kaga ni na ma yang, Sanbalat yan Geshem gaw ngai hpang de kasa shangun dat nna yu wa re. Ono kadit na mare langai mi hta hkrum ga, nga nna ngai hpe n hkru ai hku maw ma ai. Rai mahtang, ngai gaw amu kaba galaw nga ai majaw, n yu wa lu nngai. Nan hpang de yu wa nna, dai amu hpe hpa majaw jahkam da na rai ta, ngu nna shan hpang de kasa nhtang shangun dat wu ai. Shing rai, mali lang du hkra ngai hpang de shangun dat nna, ngai gaw shawng na hte maren htan me ai. Manga lang ngu na hta, Sanbalat gaw shi a mayam wa ngai hpang de shangun dat nna, shi gaw dazik n kap ai laika gun nga ai. Ndai gaw Karai Kasang a nchyang mayam Nehemi ye. Nehemi gaw hkrak nga yang gaw ndai bawng masha rai nga ye. Israela amyu sha hpyen sum ai majaw gaw, rim woi hkrum mat wa bawng masha langai mi rai nga. Rai timung, ndai Artasarit hkawhkam wa gaw Nehemi hpe bawng masha langai mi hku tawn ai n rai. Shi a ndai tsabyi jau ai wa kaw na shagrau da ai, rai tsawra. Dan ai na ndai Nehemi gaw shi a sak hkrun lam a matu, shi dum nta masha, shan nu wa ni a shawng lam sak hkrun lam a matu nga jang, mahkra hkum tsup ai. Hpa me ra rawng ai lam n nga, hpa me myit ru myit tsang ai lam n nga, hpa baw majaw nga ndai Artasarit hkawhkam wa grai tsawra ai. Kana grai shagrau da. Rai timung, lani mi na nhtoi, n myit mada ai shiga na, hpa baw shiga na ta? Oh, kaji kawoi ni a prat kaw nan nan Karai Kasang e masat da ya i, Yerusalem mare hten za ma sai, mare bunghku yawng hten za ma sai. Shiga na lu shaloi gaw, Nehemi a myit gaw, gara hku mung myit pyaw lam n lu ai. Hpa baw majaw, Nehemi ngu gaw, shi na dinghta hkum shan a matu myit na sak hkrung ai n rai. Kaja wa ndai Karai Kasang a myit hpe hkam sha nna ye, sasana a matu, anhte wenyi sak hkrung lam a matu myit na sak hkrung ai masha rai nga ai. Dai majaw, shi a dinghta hkum shan a matu nga jang gaw, mahkra hkum hkum tsup tsup ra n rawng hkra, Artazeri hkawhkam a jahkum tsup da ya sai rai timung, ya, dai zawn e na, shi a kaji kawoi prat kaw na Karai Kasang masat ya ai. Yerusalem de mare bunghku hten agrawp ma sai nga na shaloi gaw, grai yawn nna, Karai Kasang kaw e lusha gam kyu hpyi ai ye, Karai Kasang kaw hpyi jahtau ai, dai ngut na she Artazeri hkawhkam wa gaw shang ai. Dai loi gaw myi man grai sum ai ye, grai myi man n tsawm ai, myit n pyaw re majaw myi man n tsawm ai. Dai rai na shang wa mu shaloi gaw, Artazeri hkawhkam wa gaw, hkrang nga jang gaw, ndai hkawhkam wa man kaw e myi man n tsawm ai, myi man sum ai hku na madun jang gaw, baw di kabai kaw ya hkrum wa baw rai nga ai. Rai timung, ya ndai Chyum laika kaw yu shaloi gaw, mauhpa re ye, daw ba 2 gaw, ndai Nehemi wa grai myi man sum ai hte, Artazeri hkawhkam wa kaw shang wa le, dai hku na jeyang ai n rai, sharin shaga n rai, Artazeri hkawhkam wa mahtang she, Nehemi e, taw ya nang hpa baw byin na ta? Taw nang hkam ja nga ning le, myi man grai sum nga le, hpa baw byin na ni? San ai shaloi gaw, Madu hkawhkam e, nye a kaji kawoi prat kaw na Karai Kasang e masat da ya, Karai Kasang gawde da ya, Yerusalem mare bunghku yawng hten za mat sai lam hpe na lu majaw, ra hku mung ngai gaw, myit kaw n dang hkam sharang ai majaw, myi man sum ai re. Dai loi ndai Artazeri hkawhkam gaw, ya rai gaw ya, nang hpa baw gara hku byin mayu ni? Nang gara hku galaw mayu ni? Nang gara hku hpa baw ra sharawng a ni? Tsun u. Dai shaloi, ndai Artazeri hkawhkam wa kaw e Nehemi wa tang shawn ai ye, Madu hkawhkam e, ya ndai hten za ma sai Yerusalem bunghku hpe ngai bai wa gaw gap mayu nngai. A rai gaw ya gade ram na na rai? Ai gade ram na na ngu gaw ngai ma tsawm n tsun lu ai, aten gaw masat. A rai sa, rai gaw ya hpa baw hpa baw naw ra ai. Rai gaw, hkrun lam kaw wa na matu madi shadaw laika bai na, dai kaw wa galaw ai ten ra nga ai, i, hpun ni hpe atsawm akawm lu la lu lang na matu, dai hku na, dingbai dingna jaw ai n nga hkra, ndai Artazeri hkawhkam wa kaw na madi shadaw laika bai na, shi hte rau lam kaw e shimlum hkra i, shi hpe woi lakawn na hpyen la hpyen du ni mung bang dat ya, wa gaw gap ai gaw atsawm sha shi hpe shimlum hkra, shi hpe makawp maga na hpyen du hpyen la du hkra shalawm. Ai dan na ya shi gaw kaja wa, Artazeri hkawhkam wa kaw, dai hku na Karai Kasang kaw shawng lusha gam akyu hpyi na, Artazeri hkawhkam wa kaw shang ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang gaw Nehemi a akyu hpyi ai nsen hkrap ai myi prwi hpe mu na hkap la ya nhtawm, Artazeri hkawhkam a myit hpe galai shai ya na dai zawn e ahkaw ahkang jaw dat na ya, Nehemi gaw wa sai. Wa na ya kaja wa na ya shi ndai bunghku kum ai ndai lam hpe hpang. Dai shaloi ndai Sanballat ye, Sanballat hte e, shi na manang ni ye, jahpyak ai, nnan e gaw, e, gara hku na mai byin na ma, shanhte nsan ram e dai zawn e, Yerusalem bunghku hpe mai wa gaw gap na, gara hku mai byin na, jahpyak. Rai timung, kaja wa, ndai Nehemi gaw shi galaw ai n rai nga, Karai Kasang nan rak sharawng na, Karai Kasang nan galaw ai bungli re ai majaw, kangwi, kangwi, kangwi ngut mat ai. Nnan e gaw gara hku jahpyak a ta? E, shanhte mung me dan re, dan ngan e hten za mat sai Yerusalem bunghku hpe me gaw gap ni ma, wa, namgwi ye, namgwi, taw hkwi. E, dan e namgwi ngai mi ha lung kabye di ma na gyi man na rai nga, a jahpyak. Rai timung, kaja wa nan hkring nga jang gaw, kangwi kangwi ngut mat wa, ngut mat wa, ngut mat wa jang, kajawng wa i. ndai Tambalat hte shi manang ni kajawng, ndai ni kajawng nan, tatut galaw hte rai nga ma law, ndai hkurang gaw ndai wa, kajawng nan teng teng galaw wa baw re. Dai majaw ya, shi ndai hpe matut na n galaw lu na matu, namnyen hte sawng ga ngwi ga pyaw hte, ga ngwi ga pyaw hte, shawng ye, atsawm sha nga na dat kasa dat ai, dat kasa dat na, anhte hpang de yu wa rit, anhte atsawm sha bawng ban jahkrup hkat ga, nga na dat kasa dat ai. Dai shaloi ndai Nehemi gaw hpa baw tsun a ta? Nang, daw kaji 3 gaw i, ngai mahtang, ngai gaw amu kaba galaw nga ai majaw, n yu wa lu nngai. Nan hpang de yu wa nna, dai amu hpe hpa majaw jahkam da na rai ta, ngu nna shan hpang de kasa nhtang shangun dat we ai. Ndai gaw, tsawra nu wa ni, ngai mahtang, ngai gaw amu kaba galaw nga ai majaw, n yu wa lu nngai. Nan hpang de yu wa na me, ngai kaning na me, ndai daram kaba ai amu kaba na hpe, gara hku na me jahkam kau lu na gaw, n jahkam lu ai, n yu wa lu ai, nga na. Ya, tsawra nu wa ni, ngai gaw amu kaba galaw nga ai majaw, amu kaba ngu hpa baw re ta, tsawra nu. Ngai gaw amu kaba galaw ai majaw, Myen Chyum Laika kaw gaw, ငါသည် ကြီးသောအမှုကို ဆောင်ရွက်ရသောကြောင့် မဆင်းမလာနိုင်။ ထိုအမှုကို မဆောင်ရွက်ဘဲ သင်တို့ရှိရာသို့ ဆင်းသွား၍ အဘယ်ကြောင့် အမှုပျက်ရမည်နည်းဟု တမန်တို့ကို စေလွှတ်၍ ပြန်ပြော၏။ ကြီးသောအမှု Myen Chyum Laika, Chyum hkaw hku gaw, ngai gaw amu kaba, tang ai tsawra nu, ndai amu kaba, ကြီးသောအမှု ngu ndai hpa baw re ta? Ndai amu kaba ngu hpa baw re ta? Mungkan ga ntsa na, shinggyim masha ni a magam bungli n rai. Htani htana sumsing mungdan htani htana asak janmau de seng ai Karai Kasang a magam amu re, sasana re. Dai majaw, ya ndai, Nehemi gaw kaba la ai Karai Kasang a amu kaba galaw ai shaloi, Satan ngu gaw n galaw lu hkra, jahten sharun, hkum pat shingdang mayu ai shaloi, kalang ta maja, dai hku na hkum pat shingdang jahten sharun ai n re. Grai ga ngwi ga pyaw hte shawng ye, grai ga ngwi ga pyaw hte shawng, ra hkung na, anhte Sam mung hkung namnyen le, namnyen kadaw ai. Namnyen, Myen hkung nga jang gaw, ချိုသောအသံနဲ့ အင်မတန် ချိုမြိုင်သောအသံနဲ့ မြှူဆွယ်တယ်။ Kaba ai magam amu kaba ngu gaw, Karai Kasang a sasana le, Karai Kasang a magam bungli. Ai dai n rat jat wa hkra, n galu kaba hkra, n wang dang wa lu hkra, Tambalat rai nga Satan ngu gaw, galoi mung hkum pat shingdang ai, jahten sharun ai. Rai timung, ninggam langai, nambat langai ninggam gaw, maja jahkrit shama ai n re, ga ngwi ga pyaw hte, ga ngwi ga pyaw hte. Sara nu wa ni, Myen hku nga jang gaw, မြှူဆွယ် ai. Wa, ningpawt ninghpang laika daw kaba 3 kaw nan nan, Adam yan Ewa hpe Satan wa jahten sharun ai shaloi, kalang na me maja jahkrit shama na jahten sharun ai n re. Ewa kaw sa nna, Karai Kasang gaw, nang hkawng hpe ndai Eden sun kaw na namsi namsaw hpe n mai sha ai, nga na gaja wa teng teng tsun da ni? Grai madat pyaw ga hte tsun. Galoi Ewa gaw, a, Karai Kasang gaw sha shangun ai. Rai timung, ndai Eden sun a ka-ang kaw du hpun kaw na namsi hpe chyawm gaw, shum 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 hkra, shing n rai si na. Dai shaloi Satan grai grau na na pyaw ai nsen hte bai shanyam da, hpa baw tsun na ta? Ai, sha mu, nang hkawng gaw ndai namsi hpe sha yang teng teng si na n rai. Ndai namsi hpe sha yang myi hpaw wa na, kaja hte n kaja hpe chye ginhka wa na, Karai Kasang galaw lu zawn galaw lu na, dai hpe chye majaw, shum sha nga na tsun ai, chye i, sha mu, sha mu, teng teng si na n rai. Grai madat pyaw ai, grai na pyaw ai, na ngawn ai nsen hte moi anhte Jinghpaw mungdan mungkan ai hpagan ginra ngu mungkan ting kaw na gari ai i, yawng yawng hpagan sa mayu, hpa baw na sa mayu ai, na dat yu ai shiga ngu gaw, n pyaw ai, n nga ai, grai na pyaw na ngawn ai nsen hpe, dai de hpagan de du sai ni yawng gaw, lungseng lawban tai ma ai zawn nga shiga na i. Dai majaw yawng gaw hpagan de rawt. Ngai mung sak 18 ning gaw, 88 teng gaw hpagan gaw du mat, grai na pyaw ai nsen hte rawt mat wa rai nga. Dan na hpa baw ga malai tsun na ta? Na yang na ngawn ai, sa yang sa yawn ai, ngu ga malai nga. Ngai mung, grai na ngawn ai nsen hpe madat na rawt mat wa le gaw, lungseng chyawm gaw n pawk, hkali chyawm pawk na kadai chyawm ngut ma ye. Hpa baw tsun yu ta, dai ni ndai Satan ngu gaw, sara naw ni anhte langai hkrai a wenyi sak hkrun lam hpe e, Karai Kasang gaw, Satan ne wa Adam e Ewa prai kaw na masu hkalem ai hkrum mat sarin majaw, yawng yubak a mayam, Satan a mayam tai ma sai, ngarai sa ma na ni hkrai mat sarin majaw gaw, gara hku mung hkye hkrang la na ladat n nga majaw, kasha shingtai hpe, Yesu hpe shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shangai wa shangun nna, asak 33 ning tup mungkan ga na sak hkrung hkawm sa shangun ai. Hkye hkrang lam lu re lam, sakse hkam, namik kumla, hpung shingkang kan tawng shangun ai. Dai na, Yesu Hkristu sak 33 ning gaw, anhte shinggyim sha hkawm ngau shagu yubak a shabrai gaw si mat ai, Yesu si hkam sai. Zingri zingrat ninggri si hkam na, hkaw kau hkrum ai sai hte, hpa baw yubak raw dat kau ya ta? Dai ni Hkristan law law, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe kam ai, hkye hkrang la Madu hpe kam ai gaw nga, hkye hkrang la lu sai gaw nga, yubak gaw naw alu nga. Ya hte sha mung ngai ra, Nawng Chu de, tengman ai sasana mungga wa htawn tsun lu, Lisu re. Atsawm sha ngu na mungga hpe sang lang dan ai. Tsun ngut ai nhtoi gaw, chye na sai ni, chye na sai, nga na. Ya dai ni ngai htaw Pyin U Lui de lung ai. Pyin U Lui sara wa hte wa hkrum shaga nhtoi gaw, hpa baw bai tsun na ta ngu le gaw, sara ma ni na, Nawng Chu kaw na mungga madat ai num dai, Lisu num dai wa gaw, hpa baw tsun na ta, ngai gaw da, hpyi nem tawngban lu yang she myit pyaw ai. N hpyi nem tawngban yang gaw myit hta n pyaw ai. Dai majaw ngai gaw hpyi nem tawngban lu yang she myit pyaw ai, dai majaw galoi hpyi nem tawngban ai. Dai le Pyin U Lui sara wa gaw, dai gaw na myit sha re gaw, nang hpe kadai me hkum hpyi nem tawngban ngu n tsun ai gaw, nang hpyi nem tawngban, hpyi nem tawngban nang le ha ngu kau ta nga i. Hpa baw tsun yu ta dai ni, hkye hkrang la Madu hpe kam ai, kam ai gaw nga, hkye hkrang la lu sai gaw nga, yubak gaw sha alu nga. Hpa baw majaw, Yesu Hkristu si hkam nna, hkaw kau hkrum ai sai hte raw dat kau ya yubak ngu gaw, wa, Adam e Ewa marang e shangai kaw na lawm sa hkritung yubak mahkra raw dat kau ya sai. Rai timung, anhte shinggyim sha naw re ai majaw gaw, si ai shani du hkra, shani shagu na sak hkrun lam gaw myit shut bang shut tsun shaga tawt lai dai yubak ngu naw nga ai. Dai gaw galoi mung hpyi nem tawngban rai, nga hku na kamsham nga ga ai. Chyum laika gaw dai hku n tsun ai i? Yawhan a laika daw ba 1 kaji 29 gaw, hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu, she. Mungkan ga a yubak gun la kau ya sai. Taw na nga ya, mungkan ga ngu gaw, mungkan a nnan alat jahtum nga. Rai nga ya, anhte mungkan ga gaw nga. Hkritung yubak mung nang mungkan ga gaw, tawt lai yubak mung nang mungkan ga gaw. Dai mungkan ga yubak gun la kau ya, mahkra lawm mat sai, mahkra lawm mat sai. Dai majaw, Yesu Hkristu wudang ntsa zingri zingrat nni nkri si hkam na, hkaw kau hkrum ai sai hte raw dat kau ya yubak ngu gaw, hkritung yubak a Chyum laika gaw n tsun ai i? Anhte yawng, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 13, 14 gaw hpa tsun da ta? Hkritung yubak raw dat kau ya sai, tawt lai yubak naw nga ai, nga na n tsun. Nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu gadoi n hkam ai hte chyasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai hte da ai ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai. Wudang hta e dai hpe di shakap let, shi dai hpe yen seng kau nu ai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe wudang ntsa di shakap, yawng hpe htan tara raw dat yen seng kau ya sai, she. Dai majaw gaw, Roma laika daw ba 6 kaji 18, 19 gaw hpa tsun na ta? Nanhte chyawm gaw yubak a mayam yu tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat maram nit dai majaw, Karai Kasang gaw a nga u ga, yubak kaw na shalaw dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam nanhte tai wa manit dai, nga na nan Karai Kasang masat ya ngut sai. Dai daram tengman ai mungga ga shaka jaw da timung, dai ni Satan wa, shinggyim masha langai hkrai a wenyi sak hkrun lam dai wenyi hkye hkrang la n lu hkra, amyu myu hku na hkum bat shingdang ai, dingbai dingna jaw ai, shaman chyeju n lu hkra, htan tara asak n lu hkra, dai hku na gunglau ai. Rai timung, ya dai ni anau ni gaw Karai Kasang matsan dum lama la marang e, dai daram Satan e agung alau ai, hkum bat shingdang, dingbai dingna jaw ai kaw na, kaja wa tengman ai mungga lu la sai, tengman ai hkye hkrang la lu sai, anhte yubak a mayam rai sai. Yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam mi nanhte tai wa manit dai, nga hte maren, anhte gaw dinghpring ai a mayam rai saga ai. Ndai zawn na, Satan ngu gaw, wenyi hkye hkrang la n lu hkra, mungga n na hkra hkum bat ai, na tim n chye na hkra hkum bat ai, rai timung, dai ni anhte chyeju hkye hkrang la lu sai. Rai yang, hkye hkrang la lu sai ngu ai sak hkrun lam a mungkan, hkye hkrang la rai n lu ai mungkan, hkye hkrang la lu sai mungkan n bung ai. Hkye hkrang la lu ngut sai mungkan ngu gaw, htani htana shaman chyeju mungkan. Dai gaw, amu kaba, amu kaba, gun hpai ai kashu kasha ni langai hkrai shabyin tai ai. Dai amu kaba gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang a ndai tengman ai sasana, ndai magam bungli re. Ndai zawn re gaw, Karai Kasang anhte hpe jai lang na matut na, wenyi law law tengman ai mungga lu la na matu, tengman ai hkye hkrang la lu, shaman chyeju hkam la na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe jai lang na bungli galaw mayu ai re. Rai yang, Nehemi hpe Tambalat, dai zawn re Karai Kasang a magam bungli n lu galaw hkra, namnyen hte kadaw nna, yu wa rit, anhte atsawm sha bawng ban jahkrup ga, nga na nyen. Rai timung, ndai Karai Kasang a chyang mayam Nehemi wa ngu gaw, dai zawn na, Tambalat a namnyen gaw n kadawng bang ai. Hpa baw majaw, shi myit kaw hpa baw rawng ta? Mungga rawng ai. Mungga. Yawsep a sak hkrun lam mung baw sha re. Yawsep hpe mung Karai Kasang gaw yip mang ye, yip mang sara shatai na, Egutu mung gaw mauhpa Karai Kasang a hpung shingkang dan tawng na matu yip mang hte Karai Kasang ga shaka jaw da hkrum ai wa re. Rai timung, Yawsep hpe mung Dai zawn e Karai Kasang bungli n mai galaw mat hkra, Karai Kasang a shaman chyeju n mai hkam la hkra, shi a prat hten za hkrum hkra, kadai wa shi hpe grai ga ngwi ga pyaw hte masu hkalem a ta? Potiphar a madu jan nyen ai. Rai timung, Yawsep a myit kaw mung hpa baw rawng a ta? Mungga rawng ai, mungga. Mungga rawng ai re majaw gaw, Potiphar na madu hta masum ya tup nam nyen hkalem timung, n kadawng bang ai. Tawt lai mat. Ya nang ndai gaw Nehemi mung, ndai Tanbalat mung, mali lang, dat kasa, bai dat na, bai shaga, bai dat na, bai shaga, bai dat na, bai shaga, mali lang. Rai timung, Nehemi gaw, ngai n yu a lu ai. Ngai gaw kaba la ai magam bungli galaw nga ai majaw, nanhte gaw yu a na mai hpa baw aten hpe jahkam lu na kun, ngai n galaw lu. Dai loi, manga lang ngu na shaloi gaw, loi mi jahkrit gaw, dazik n lawm ai, bai laika bai sa. Rai timung, Nehemi gaw Karai Kasang hpe mungga nga ai majaw gaw, Tanbalat gade nyen timung, n lu ai. Nambat langai ninggam gaw, Satan ngu gaw, dai hku na nyen ai, abawk ai, masawp ai, ga ngwi ga pyaw hte masu hkalem ai, n lu jang, hpa baw rai ta, nambat lahkawng gaw, hpa baw rai ta, jahkrit shama wa ai. Ya ndai Nehemi hpe. Nambat langai lang gaw, atsawm sha nga na ga ngwi ga pyaw hte, yu wa re, anhte tsawm ya bawng ban jahkrup ga, manga lang ting dai hku rai tim, n lu nyen jang, jahkrit wa, jahkrit shama wa. Dai le hpa baw rai, ndai magam bungli ni hpe sep kawp n lu galaw hkra, matut na n lu galaw hkra, jahkrit shama wa ai. Dai shaloi gaw, ndai mungga n nga ai masha, i ndai Nehemi na mayam rai nga ai. Shi gaw mungga n nga ai majaw, hkrit ai. Hkrit na Nehemi hpe, "A, Madu e, ya, shanhte kaja wa nan jen sau na mara law, anhte hpe kaja wa nan shagrip na hkyen nga masai law, dai hku gaw n mai nga nga sai law. Ya wo, nawku jawng kata de, ye, le kata de shang chyinghka ni yawng tsawm wa pat kau na le kata de he, makyi marawng ma saga law, n mai sai law." Ding, mungga n nga ai masha gaw, Satan e jahkrit shama jang, kalang lata hkrit kami mat na, ahkaw na, Satan e masu hkrum ai. Shawlu ngu mung, mungga n nga ai majaw gaw, Gawliat e jahkrit shama ai hkrum ai. Rai timung, Dawi ngu gaw ama sha she naw re. Rai timung, hpa baw rawng a ta, hpa baw nga a ta, mungga nga ai. Dai majaw, Gawliat wa nhtoi 40 ya tup, Shawlu hpe jahkrit shama timung, Dawi gaw dai sa na ai hte, Gawliat wa jahkrit shama nsen na ai hte, Dawi gaw kalang ta, a rau wa hpe ngai sa sat na. Hpa baw jaw, mungga rawng ai. Dai majaw hpang tup kaja nan, Gawliat a baw sa di kabai kau ya. Tsawra nu wa ni, dai ni, anhte Yesu Hkristu a sai hte yubak mara mahkra lawt nna san seng jaw pra dinghpring mat sai ni, Karai Kasang a kashu kasha anhte ni hpe Karai Kasang gaw amu kaba Karai Kasang a sasana magam bungli gaw mauhpa hpung shingkang dan tawng lu chyeju jaw ya sai. Dai shaloi, Satan wa gaw, nambat langai, nyen ai, n lu nyen jang, jahkrit shama, dai shaloi, mungga n rawng ai wa gaw, nambat langai nyen ai kaw pyi gaw, kadawng bang mat sai. Mungga loi mi nga wa gaw, nambat lahkawng ninggam gaw, nyen ai kaw lawt timung, jahkrit ai kaw, kadawng bang mat sai. Dai majaw, ahkyak ai hku ta, mungga nga rai, mungga. Mungga nga sa i nga jang, nambat langai, dai hku na grai ga dwi ga sau hte masawp abawk nyen ai kaw mung, tawt lai mat. Nambat lahkawng ninggam jahkrit shama timung, mungga nga jang gaw, tawt lai mat wa ai. Dai majaw dai ni anhte a sak hkrun lam gaw ahkyak ai hku ta, mungga nga ra ai. Ya ndai Nehemi gaw Tanbalat hpang htum ai jahkrit ai la, jahkrit ai loi, ai shi mayam gaw hkrit, pana ndai Yuda masha ni, Israela masha nkau mi mu, ya, dai hku na gaw, jahkrit shama sa tsang ai hte, hka ya anhte ndai chyu galaw taw nga jang, hka bungli mung n lu galaw, ya hkring gaw, lu na sha na pyi n lu jam jau wa baw hte re, kawsi kyet si wa baw hte re, nga na, nkau mi dai hkaw na, myit daw myit hten mat wa mu. Nga yang ai mi wa, Madu e, n mai sa law, shanhte gaw kaja wa nan rai wa baw re, anhte hpe sa jahten sharun kau hkyem sai, dai majaw, chyinghka ni yawng la na, nawku jawng la kata gaw hkyim saga. Dai lon dai, Nehemi gaw hpa baw tsun a, ngai wa mi, dai zawn e na me makyim ra na kun, nga na tsun ai. Ngai wa me, dai zawn na Karai Kasang a nta yin dai, le gawk kata me, dai na me makyim ra na kun? N makyim ai, hpa na makyim na kun? Hpa na hkrit na kun? N hkrit ai. Dai majaw gaw, dai kaw nan gaw Nehemi gaw grau na lat ndai zan zi jahkrat, nkau mi gaw zan zi tsawm, nkau mi bungli galaw, dan na, nhtoi 52 ya nga jang, mahkra shangut shakre ai. Nhtoi 50 i, nhtoi 50 ya gaw, mahkra shangut shakre. Ndai hpe mu lu loi gaw, ndai jahkrit nnan e gaw masawp abawk nyen yu tim n lu, jahkrit shama yu tim n lu, ndai Tambalat, dai hpe kajawng mat sai. Kajawng na Karai Kasang a hpung shingkang re, dan tawng wa ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte sak hkrun lam gaw, Karai Kasang gaw kasha shingtai a asai hte nan lata la na anhte hpe shaman chyeju mungkan, htani htana hkum tsup ai chyeju jaw, ya asak naw hkrung ai timung, shaman chyeju, shaman chyeju. Amu kaba Karai Kasang a sasana, jai lang shaman jaw, hpung shingkang dan tawng ai chyeju jaw ya sai. Rai gaw, kaja wan ai shaman chyeju hpe lu jang mung, manawn ai, Satan ngu, manawn ai. Yoba laika, daw kaba 1 kaw e hti yu ga i. Yoba laika daw kaba 1, kaji 6, 7 kaw e, dai kaw tsun da ai. Yoba laika daw kaba 1 kaji 6, 7 kaw e, ya Karai Kasang a kasha ni gaw tinang hkum hpe Yehowa man e sa shadan dan ai nhtoi du yang, Satan mung shanhte hte rau ginrun sa wa ai. Shaloi Yehowa gaw Satan hpe, "Nang gade nna du pru n ta?" ngu nna san wu ai. Satan gaw, "Ga ntsa e htinglet hkawm nna, le nang, waw nang jawt du ai kaw na pru nngai," ngu nna Yehowa hpe htan wu ai. Sara nu wa ni, anhte gaw hkye hkrang la lu sai, Yesu Hkristu rau re, Karai Kasang sha rai sai, nga na me, anhte gaw ahpa atang, tinang hkum hpe, tinang myit hpe kam na, sak hkrung ai ni n rai ga ai. Kaja wa na mungga hpe kam na sak hkrung ra ni rai. Hpa majaw, ndai gaw, hpa tsun ai, ya Karai Kasang a kasha ni gaw, tinang hkum hpe Yehowa man e sa shadan dan ai nhtoi du yang, Satan mung shanhte hte rau ginrun sa wa ai. Satan gaw galoi mung anhte hte rau re. Anhte hte galoi mung rau re. Dai majaw, ndai Shim Petru gaw tsun da ai, သမ္မာသတိရှိလျက် မအိပ်ဘဲ စောင့်နေကြလော့။ ကြားမူကား သင်တို့၏ ရန်သူတည်းဟူသော စာတန်မာရ်နတ်သည် ဟောက်သောခြင်္သေ့ကဲ့သို့ အဘယ်သူကို မျိုရမည်နည်းဟု၍ လှည့်လည်ရှာဖွေလျက်ရှိ၏။ Tsun. Ya ndai gaw, Yoba, Yoba, Yoba ngu gaw, Karai Kasang mauhpa myit masin jaw ya, mauhpa shaman chyeju jaw, asut agan du sat du mayang, mana mana, lu sut lu su nga mu nga mai, Karai Kasang a myit hte myit mang shabawn langai sha rai na, dai zawn e shaman chyeju hpring tsup ai sak hkrun lam hpe Satan wa manawn ai. Manawn ai. Sa na yan de, Karai Kasang a myit hpe hkam sha na, Karai Kasang hte myit mang shabawn langai sha sak hkrung na, shaman chyeju hkam la nga Yoba hpe Satan gaw jahten sharun kau mayu. Anan nan, Ndai Yoba myi Karai Kasang kaw sa le, Satan mung rau hkan nang, Karai Kasang, ya nang ra na pru wa n ta, le nang gaw nang dinghkawm mung na du pru nngai ta. Dai le nang gaw matut na hti yu le gaw, ndai Satan wa hpa baw, Yoba hpe dai shaman chyeju n hkam la lu hkra jahten sharun na maw maw n ai. Dai le Karai Kasang gaw, ndai Yoba hte bung ai masha n nga ai. Nye myit hpe hkam sha na sak hkrung ai masha re. Karai Kasang e, ya nang gaw shi hpe hkum hkum sup sup jaw da ai majaw she, nang hpe dai hku kam ai gaw, laman na ndai shi a sutgan kanut kau dat ya yu le, nang hpe kam sana n re gaw. Karai Kasang gaw, nang chyam yu, galaw yu. Dai le yu kaja wa nan, Yoba, lani mi jan sha i, shi kasha ni marai 10 yawng si mat sai. Hkring yang ai myit kagat wa, Madu a ya dai ni nbung laru bung wa na, nang madu sha ni yawng nta kadaw kamyet na yawng si ma sai law. Hkring yang ai myit kagat wa sai, Madu a dai ni gaw, wo, sagu ni yawng sa kashun la mat wa masai law. Kula ni yawng kashun la mat, dumsu ni yawng kashun la mat sai law. Asut agan ja gumhpraw, kashu kasha shi mahkra ni mi jan na kamawng mat sai. Dai ram rai timung, Yoba ngu gaw Karai Kasang hpe mara shagun ai n re. Ndai mungkan ga ntsa shangai sa wa loi mung, singgu krin shangai sa wa re. Ya ndai zawn na kashu kasha asut agan na Karai Kasang jaw ai majaw lu ai sha re. Dai majaw Karai Kasang hpe dawm la kau ya sha re, nga na Yoba. Hpa Karai Kasang hpe mara shagun ai lam ma n nga, myit daw myit hten ai lam ma n nga, dai hku nga, n lu jahten sharun ai sa. Dai hte matut na naw bai jahten sharun mayu ai. Nambat lahkawng lang, na Yoba laika daw ba 2, kaji 1, 2 gaw, dai gaw bai tsun da sai. Ya Karai Kasang a kasha ni gaw, tinang hkum hpe Yehowa man e sa shadan dan ai nhtoi du yang, Satan mung Yehowa man e shi hkum hpe shadan dan na nga shanhte hte rau ginlun sa wa ai. Shaloi Yehowa gaw Satan hpe, "Nang galaw ga de na du pru n ta?" ngu nna san wu ai. Satan gaw, "Ga ntsa e htinglet hkawm nna, lenang wonang jawt du ai kaw na pru nngai," ngu nna Yehowa hpe htan wu ai. Galoi mung Satan ngu gaw, rau re, rau re. Dai majaw ya, tsawra nu ni, anhte sawn yu ga. Kalang lang jahpawt jau jau rawt na Karai Kasang gaw akyu hpyi mayu myit, rawng ai yin, rawng ai yin, rawng ai. Rai timung, kaja wa jau jau rawt ai yin? Jahpawt jau jau rawt na akyu hpyi na ngu na myit ai shaloi, dum nga sai, Karai Kasang gaw jasu sai, rai timung, naw jau ai ngu na, bai yup mat sai. Nang gaw yup pyaw mat, ahkring hprang wa gaw hka, nhtoi san mat sai gaw. Chyum laika hti na, jau jau chyum laika hti na, jau jau Karai Kasang gaw hput di di akyu hpyi na. Rai timung, kaja wa ten du jang, n lu byin mat sai. Shana yup ra bunghkum chyu wa na ten mung Karai Kasang gaw akyu hpyi. Shana chyum laika hti na, Karai Kasang gaw akyu hpyi na. Myit da timung, ya prat je htam mi, dinggai dingla, ma kaji, ma kaba yawng, hpung hpung, hpung, ta layung, ta layung pyi magaw ma wa na hkoi rai ye ya prat na masha. Ning, ning. Ngai maning hkan mu se kaw naw nga, htaw, ngam hkam, hkawng kat tai de, English sa le, lam gaw, bum ga le, bum ga, bum ga. Htingga gun da nga ai, anhte Jinghpaw hpaw mi rai nga i, Jinghpaw hpaw mi ni. Htingga gaw gun da, lam hkawm taw, bungli sa rai nga. Rai nga u mu taw, sengke wa na pyi adawt wa baw hpe rai nga. Lam hkawm na htingga mung gun taw na hai, hpung ning, ning, ning rai lam hkawm taw nga. Yang gaw shana anhte chyum laika hti na, akyu hpyi na, ngu de, n rai mat sai. Dai a jaw na hai, yup tung tung wa hkra, ahkring yup tung tung wa, yup mayu mat sai gaw. Dai na hka, chyum laika n hpyi sai, akyu n hpyi sai, hkraw yup hkra rau. Hpa de jaw jaw, Nga timung, jahpawt mung dai hku, naw jau ai. Sasana matu myit lajin wa ai Satan wa gaw, hkup pat kau ya sai. Karai Kasang a shaman chyeju hkam la na hpe mung n ra ai, Satan manawn ai. Karai Kasang a sasana magam bungli gun hpai na matu mung, n lu gun hpai hkra, jahten sharun ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya ndai Yoba nambat 2 lang, le, anhte lu gaw hti mat wa yu ga, i, ten rau, Karai Kasang gaw. Na mi nang mung, mi mung, Yoba hpe nang chyam yu sai n rai i? Ya shi hpe machyi kaba i, jahkrum dat yu le, shaloi nang hpe kabai kau na rai nga, n kam mat na rai nga. Di yu, dai loi hpa baw rai ta? Hkum ting shakri, dung mung n mai, yup mung n mai, adap kaw galu. Dai loi Yoba a madu jan gaw, Yoba hpe hpa baw tsun wa ta? Ya dai daram rai taw timung, nang Karai Kasang hpe naw kam mayu nga ni? Kabai kau u, nga wa i madu jan. Dai majaw dai ni, nambat 1 kaw na Satan a masu hkrum ai mung num ni re i, Ewa re i. Dai majaw, tsawra nu wa ni, no, anhte num ni grai sadi ra hku re i, ya ndai gaw bai yu yang mung, ndai Yoba laika daw ba 2, kaji 90 gaw le. Yoba gaw Karai Kasang hpe n kabai ai, mara n shakut ai. Dai daram shakri byin na dung n mai, yup mung n mai, sha n mai, kaleng n mai, dan na, rai timung, Yoba gaw Karai Kasang hpe n kabai ai. Rai timung, shi madu jan hpa baw nga wa ta? Madu jan wa hpa baw nga wa ta? Daw kaji 9 hte 10 gaw, shaloi madu jan gaw, nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga ni? Karai Kasang hpe nyet kau da nna si mat wa u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shi chyawm gaw, myit n gring ai num ni tsun ai zawn nang tsun nga ndai. Ataw, Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni? Ngu ai. Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut nga ai. Mungga nga ai, Yoba mungga nga ai, dai majaw Satan wa, dai hku na, Karai Kasang hte tsan mat wa hkra, shaman chyeju n lu hkra, hten za mat hkra, shen htrun tim Yoba ni gaw mungga nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte sakhkrung ahkyak ra ma ta, mungga nga ra nga ga ai. Mungga n nga ai masha gaw, nambat 1 ninggam gaw, Satan wa grai ga ngwi ga pyaw ga sau ga dwi hte, nyen sha kaw nan lawm sha mat sai. Mungga kachyi mi nga masu ni gaw, nambat 2 ninggam gaw, jahkrit shama wa hte, Shawlu zawn, Goliat a jahkrit shama hkrit na hpa n gwi galaw mat sai, kadawng mat sai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Satan gaw, hkye hkrang la n lu hkra, hkum pat shingdang jahten htrun ai, anhte lu sai. Lu ngut ai hpang, shaman chyeju mungkan gaw, shaman chyeju n hkam la hkra, manawn masham na, myu myu hku anhte hpe jahten sharun ai. Kaba la magam bungli, Karai Kasang magam bungli gaw, sak n lu hkrum hkra, anhte hpe amyu myu hku na jahten sharun. Dai majaw, mungga n nga sa i nga jang gaw, anhte ni mi nan rai yang, ni mi nan nhtoi gaw, jang wa Satan e masu hkalem ai hkrum na ni rai ga ai. Rai timung, mungga nga sa i nga jang gaw, mahkra hpe tam nga gaw, tawt lai ma na, mauhpa Dawi hkawhkam zawn, Karai Kasang a hpung shingkang dan tawng ai, shaman chyeju hkum tsup ai kashu kasha ni ngai hpe byin tai wa lam hpe, ngai mungga hte lam matun ya hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai, kyu hpyi la ga. Tsaw htum hpung shingkang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai, dai na de mung, nai zawn e na, grai tsan ai, ni ai, anau ni hpe e, nai zawn e na nbung lam hku na, Karai Kasang a matsan dum lama la chyeju san san hte, Karai Kasang a myit hte matut mahkai lu ga ai, Karai Kasang kaw na sung htum ai mungga hte lam matun shaman jaw ya hpe hkam la lu ga majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, Satan ngu gaw anhte hpe nambat langai hkye hkrang la n lu hkra hkum pat shingdang dingbai dingna jaw ai, jahten sharun ai, rai timung, Karai Kasang matsan dum ai majaw, anhte hpe hkye hkrang la ya sai. Hkye hkrang la lu ai mungkan ngu gaw, shaman chyeju mungkan re. Kaba la ai magam bungli Karai Kasang a sasana gaw, sak hkrung na mauhpa shaman chyeju hkam la ai mungkan re. Dai majaw, ndai magam bungli kaba rai nga ai Karai Kasang sasana gaw, n shang lawm lu hkra, sak n hkrung lu hkra, amyu myu hku na nyen ai, abawk ai, ga dwi ga sau hte jahten yu ai, n lu jang jahkrit shama ai. Dai zawn e, Karai Kasang a kaba la magam bungli sasana sak hkrung na Karai Kasang shaman yu hkam la ai shaloi mung, manawn masham na bai jahten sharun ai, Karai Kasang hpe kabai kau hkra, Karai Kasang hte tsan mat hkra, dai hku na jahten sharun ai. Wa Karai Kasang e, dai majaw, anhte sak hkrun lam gaw ahkyak dik ai gaw, hpa mada asut agan ja gumhpraw hkum tsup ra ai n re. Anhte myit kaw e, Karai Kasang a mungga bang da ra nga ga ai. Karai Kasang a mungga gaw da ra nga ga ai. Anhte myit masin kraw lang hta mungga n nga sa i nga jang gaw, Satan wa ninggam hte ninggam masu hkalem jahten sharun ai gaw, anhte gaw katut sha na ni sha rai ga ai. Rai timung, mungga gaw de da sa i nga, Satan wa gade su hkalem timung, anhte masu hkrum ai n rai. Mauhpa Karai Kasang hpungkang dingtawng ai kashu kasha ni tai wa ga ai re. Wa Karai Kasang e, kana ndai sung htum mungga hte lam matut ya majaw, chye dum ai matut na ndai Jinghpaw lamang hpe jai lang na, matut na matut na sasana tam lada wa lu chyeju jaw ya na re majaw mung, chye dum ai, ya ndai lamang kaw lawm nga kashu kasha ni yawng, sa lam dang tup chyeju jahpring yu shaman ya mi ga, rau na gaw ya, mungkan masa gaw grai ru yak mat ai, tyen rai mat sai, hkyen za mat wa tyen rai mat sai. Dai majaw matut na Wa Karai Kasang sa lam dang tup matsan dum la mi ga, anau ni yawng a wenyi sak hkrun lam, kun dinghku shagu, hkum ngau shagu, wenyi sak hkrun lam hpe sa lam dang tup matut na, mungga ga shaka up hkang baw sing lagawn shaman ya mi ga. Hkam la lu chye mahkra hpe shakawn kau sha let, naw ngam nga sak hkrun lam lamang mahkra, Wa Karai Kasang lata hta chyeju shakawn akyu rap hpyi ap nawng yang, hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, kabu gara chyeju shakawn akyu rap hpyi ap nawng sang Madu chyeju Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.